ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯔꯃꯨꯛ ꯇꯤꯞꯀꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯆꯔꯤ. ꯉꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤꯗꯃꯛ ꯄꯨꯖꯔꯛꯂꯤꯕ ꯐꯨꯡꯒꯥ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯗꯤ ꯂꯥꯏꯔ ꯃꯆꯥ. ꯂꯧꯕꯤꯔꯁꯤ ꯂꯥꯏꯔ ꯃꯆꯥ. ꯃꯃꯥꯡꯉꯩ ꯈꯨꯟ ꯑꯃꯗ ꯍꯅꯨꯕ ꯑꯃꯒ ꯄꯥꯈꯪ ꯑꯃꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ. ꯄꯥꯈꯪ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯀꯧꯏ. ꯅꯣꯡꯃ ꯑꯌꯨꯛ ꯑꯉꯟꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯨꯔꯦꯟ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯀꯣꯏꯊꯣꯔꯛꯄꯗ ꯏꯁꯤꯡꯗ ꯂꯩ ꯑꯃ ꯇꯥꯎꯔꯛꯄ ꯎꯔꯝꯃꯤ. ꯂꯩ ꯑꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯨꯜꯂꯒ ꯄꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ. ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯅꯨꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯔꯤ ꯂꯩꯅꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯪꯂꯝꯃꯤ. ꯍꯅꯨꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, "ꯏꯁꯨ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯅꯪꯅ ꯂꯩ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯅꯤꯡꯂꯕꯗꯤ ꯍꯌꯦꯡ ꯉꯟꯇꯥꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯊꯣꯛꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯇꯨꯔꯦꯟ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯆꯠꯂꯒ ꯂꯨꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯨꯆꯣ. ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯣꯔꯥꯔꯦꯟꯗꯒꯤ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯑꯅꯤꯈꯛ ꯏꯔꯨꯖꯕ ꯀꯨꯝꯂꯛꯀꯅꯤ. ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯏꯔꯨꯖꯔꯤꯉꯩꯗ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯐꯤꯁꯤꯡꯗꯨ ꯄꯨꯔꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯅꯥꯛꯇ ꯆꯦꯜꯂꯛꯎ. ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯐꯤꯁꯤꯡꯗꯨ ꯄꯤꯔꯝꯃꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯂꯕꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯗ ꯍꯟꯅ ꯈꯛ ꯌꯦꯡꯉꯨꯒꯅꯨ, ꯄꯪꯁꯦꯟꯗ ꯆꯦꯜꯂꯛꯎ. ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯅꯪꯅ ꯍꯦꯛ ꯌꯦꯡꯂꯨꯔꯕꯗꯤ ꯂꯝꯈꯥꯡꯗ ꯅꯍꯥꯛ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯁꯤꯒꯅꯤ." ꯍꯅꯨꯕꯒꯤ ꯄꯥꯎꯇꯥꯛ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯂꯥꯏꯔ ꯃꯆꯥꯅ ꯉꯟꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯊꯣꯛꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯍꯧꯒꯠꯂꯒ ꯇꯨꯔꯦꯟ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯁꯣꯔꯥꯔꯦꯟꯒꯤ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯂꯥꯛꯄ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯨꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ. ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯍꯦꯛ ꯊꯣꯛꯄꯒ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧ ꯐꯖꯔꯕꯤ ꯁꯣꯔꯥꯔꯦꯟꯒꯤ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯑꯅꯤꯈꯛ ꯁꯅꯥꯕꯨꯟ ꯑꯃꯃꯝ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯨꯔꯦꯟꯗ ꯀꯨꯝꯊꯔꯛꯂꯝꯃꯤ. ꯏꯁꯤꯡ ꯃꯄꯥꯟ ꯌꯧꯔꯒ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯁꯦꯠꯂꯤꯕ ꯃꯐꯤ ꯃꯔꯣꯟꯁꯤꯡꯗꯨ ꯊꯝꯂꯝꯂꯒ ꯏꯁꯤꯡꯗ ꯆꯣꯡꯊꯗꯨꯅ ꯏꯔꯣꯏꯗꯨꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯃꯤ. ꯇꯟꯖꯥꯁꯤꯗ ꯂꯥꯏꯔ ꯃꯆꯥꯅ ꯂꯣꯟꯅ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯐꯤ ꯃꯔꯣꯟꯁꯤꯡꯗꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ. ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯑꯅꯤꯗꯨꯅ ꯇꯨꯡꯂꯣꯝꯗꯒꯤ "ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯐꯤꯅꯤ, ꯊꯝꯃꯝꯃꯨ ꯊꯝꯃꯝꯃꯨ" ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯄꯗ ꯍꯟꯅ ꯌꯦꯡꯊꯣꯛꯂꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯔ ꯃꯆꯥꯗꯨ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯋꯥꯟꯊꯗꯨꯅ ꯇꯥꯔꯤꯉꯩꯗ ꯍꯅꯨꯕ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯍꯤꯡꯒꯠꯍꯜꯂꯝꯃꯤ. ꯊꯪꯅꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯂꯥꯏꯔ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯇꯨꯔꯦꯟ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯁꯣꯔꯥꯔꯦꯟꯒꯤ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯂꯥꯛꯄ ꯉꯥꯏꯔꯝꯃꯤ. ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯣꯟꯅ ꯉꯥꯏꯔꯤꯉꯩꯗ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯁꯅꯥꯕꯨꯟ ꯑꯃꯃꯝ パイꯔꯗꯨꯅ ꯇꯨꯔꯦꯟꯗ ꯀꯨꯝꯊꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯐꯤ ꯃꯔꯣꯟꯁꯤꯡꯗꯨ ꯂꯩꯔꯥꯏꯗ ꯊꯝꯂꯝꯂꯒ ꯏꯁꯤꯡꯗ ꯆꯣꯡꯊꯗꯨꯅ ꯏꯔꯣꯏꯔꯝꯃꯤ. ꯂꯥꯏꯔ ꯃꯆꯥꯅ ꯂꯣꯟꯅ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯐꯤ ꯃꯔꯣꯟ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯆꯦꯟꯈꯤ. ꯍꯟꯗꯛꯃꯨꯛꯇꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯐꯅ ꯂꯥꯎꯗꯨꯅꯁꯨ ꯂꯥꯏꯔ ꯃꯆꯥꯗꯣ ꯍꯟꯅ ꯁꯨꯛꯌꯦꯡ ꯌꯦꯡꯂꯨꯗ꯭ꯔꯦ. ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯅꯨꯕꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯇꯥꯅ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯍꯅꯨꯕꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯨꯔꯛꯂꯤꯕ ꯐꯤꯗꯣ ꯄꯤꯔꯦ. ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯒ ꯁꯣꯔꯥꯔꯦꯟꯒꯤ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯑꯅꯤꯗꯨꯁꯨ ꯍꯅꯨꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯂꯒ "ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯐꯤꯁꯤꯡꯗꯨ ꯄꯤꯕꯤꯔꯣ" ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ. ꯍꯅꯨꯕꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, "ꯏꯁꯨꯁꯥ, ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯐꯤ ꯑꯁꯤ ꯄꯥꯝꯂꯕꯗꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇꯒꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯥꯏꯔ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯒꯗꯕꯅꯤ. ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯐꯤ ꯑꯁꯤ ꯄꯤꯔꯔꯣꯏ." ꯍꯅꯨꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯗ "ꯅꯪ ꯂꯩꯌꯨ ꯅꯪ ꯂꯩꯌꯨ" ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯏꯟꯅꯔꯝꯃꯤ. ꯃꯃꯩꯊꯪꯗ ꯐꯤꯗꯨ ꯃꯅꯥꯎ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯂꯥꯏꯔ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯍꯧꯕꯗ ꯌꯥꯔꯦ. ꯃꯆꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯠꯂꯝꯗꯥꯏꯗ ꯃꯅꯥꯎ ꯅꯨꯄꯤꯗ ꯆꯩꯁꯨ ꯑꯃ ꯄꯤꯔꯒ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, "ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯍꯌꯦꯡ ꯅꯪꯅ ꯑꯋꯥꯕ ꯇꯥꯔꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯆꯩꯁꯨ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯨꯠ ꯍꯨꯠ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯏꯆꯦꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯎ. ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯑꯩꯅ ꯄꯥꯡꯒꯅꯤ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯃꯍꯥꯛ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯦ. ꯀꯨꯏꯗꯦ ꯈꯨꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯏꯔ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧ ꯁꯨꯝꯍꯠꯅ ꯐꯖꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯝꯅ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯆꯤꯕꯣꯟ ꯆꯤꯕꯣꯟ ꯉꯥꯡꯅꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯈꯨꯟꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯅꯍꯥ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯇꯥꯟꯅꯔꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯤꯔꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯦꯞꯅꯔꯝꯃꯤ. ꯈꯨꯗꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯈꯟꯅꯕꯗ ꯃꯤ ꯈꯔꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, "ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯂꯥꯏꯔ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯔꯕꯅꯤ. ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯌꯥꯒꯗꯒꯦ?" ꯌꯦꯠꯄ ꯃꯈꯩ ꯌꯦꯠꯅꯔꯒ ꯃꯃꯩꯊꯪꯗ ꯂꯥꯏꯔ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯍꯨꯏꯒ ꯈꯨꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯕ ꯃꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯍꯨꯏꯒ ꯆꯤꯛꯅꯍꯟꯕꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯍꯨꯏꯅ ꯉꯝꯕ ꯊꯣꯛꯂꯒ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤ ꯂꯥꯏꯔ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯣꯏꯖꯕ, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯇꯣꯞꯄꯒꯤ ꯍꯨꯏꯅ ꯉꯝꯕ ꯊꯣꯛꯂꯒꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤ ꯂꯩꯕ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯂꯦꯞꯅꯔꯦ. ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯌꯥꯅꯔꯕ ꯋꯥꯐꯝꯁꯤ ꯂꯥꯏꯔ ꯃꯆꯥꯗꯁꯨ ꯈꯪꯍꯟꯈ꯭ꯔꯦ. ꯄꯥꯎ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯅ ꯂꯥꯏꯔ ꯃꯆꯥꯅ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯄꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯃꯔꯝ ꯍꯪꯂꯝꯃꯤ. ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯃꯔꯝ ꯈꯪꯂꯕꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯍꯥꯟ ꯃꯆꯦꯅ ꯄꯤꯔꯝꯕ
Saisu adu hairaduna sorarenda machegi manakta sattuna wari pumnamak tamlure. Machena khungi hui aduga sikna hannabani haiduna huiga manaba kai macha yangangba ama piraktuna madu puraga mahak halaklame. Nongalaga Laira machagi huiga atopagi huiga sikna hanbada Laira machagi huina ngamle. Mathangda khungi mising aduna yen amuk kauna hansi haire. Mahakidi kauna hannaba yen leijadabana thawai yamna wana mayumda halaklame. Mahaki nupida tambada nupi aduna ahing adumaktada sorarenda machigi manakta satkirame. Sorarendagi machena yen manba umaibi ama piraktuna puduna lakle. Nongalaga yen kauna hanbada ahanbada khungi yenba achawbaduna Laira machagi yendubu yamna laksana tawramme. Mamai thangda Laira machagi umaibi aduna machinna siktuna yen adubu uthakta pukhatkhraga settuna sakre. Khungi miyamado kamdauna Laira machabu maithiba pisige haina khudinnakre. Phau sangbai amaga leingoi sangbai amaga totsinnaraga madudagi phau maru ado wataba makai khulansi haina lepnare. Laira machada pawasi pikre. Laira macha wabana makokta khut haple. Nungai tabada hainingai leite. Wana mayumda halakle. Mahaki wabagi mataudu ubada magi nupina kari taurabagi haina hanna hanglabada. Mamai thangda maramadu haire. Adugi damak oirabadi kari amatta wabigano. Aina thokpa tauzage nungaina pothabiduna leibiyo. Mahaki nupina hairame. Mahak sorarenda machigi manakta satkre. Aduga mafam adudagi khunu tuma ama puraktuna halakle. Nongalaga khunu aniduna leingoi yansillaba phau marusing adu khullamme. Khunu aniduna khullaga hapsillaga phau marusing adu surabra yengbiyu haina khungi misingda hairubada makhoi inganglamme. Khungi miyam sing ado amuk hanna khudinnare. Karigumba pambai amattana Laira machabu maithiba piba ngamloi haina mayamdu lepnare. Mahak hatpa nattanadi magi nupibu ningthaugi nupi oihanba yaroi khannaraduna mayam aduna komama tauraga Laira machabu manungduda phumjillaga mathakta sing sijinduna mai tharaga hatsi haina lepnare. Laira machabu kauraga mahakpu ko manungda phumjillaga mathakta sing sijinduna mai thaduna hatlaga mahaki nupibu ningthaugi nupi oina lauhangani haina khangalle. Laira machadu wabana kapladuna mayumda hanke. Mayumda magi nupina kari taurabagi hangba phawba khungkhidre. Magi nupina hangmanbada khangba ngamdraduna mamai thangda mahakna khumki. Hayeng ai siragani. Ko manungda aibu phumlaga mathakta sing sijinduna mai tharaga aibu hatlagani. Aduga nangbuna ningthaugi ohellagani khungi misingna. Mahaki nupina hairei. Adugi oirabadi kari amatta wabigano nungaina pothaduna leibiyo. Aina thokpa tauzage masi haiduna mapuroibabu mahakna themjillame. Ahing aduda machena piramba chaisu adugi matengna mahak sorarenda machegi manakta yaukre. Macheda waram adu tamlabada machena sabau ani khak piraktuna puduna lakle. Sabau ani aduna Laira machagi tumpham kadagi mahak hatnaba tauriba komadu phawba mi ama chanba makhun ama huthallame. Nongale khun adu irang langle. Laira machadi ngasi sirani yenglusi haiduna khungi nupi angang hanu hana pumnamak thunglare. Matang asida Laira macha su khungi pakhang kharana puduna lakle. Khungi yathang matung inna Laira macha komaduda songthakre. Mayam aduna ko manungda sing thadaduna mai thaba horakle. Maido akiba phangna saklakle. Laira machadi ko madudagi magi phamung phawba hutliba makhun aduda phawdoktuna satlaga mayumda phamduna nungaina hidak thaktuna leithokle. Laira macha sirabanina magi nupi laururo haina khungi pakhang khara mayumda thakre. Makhoina Laira machado mayumda phamduna nungaina hidak thaktuna leiramba ubada thajadre. Amuk hanna atopa kangbu amamuk thare. Makhoisu halaklaga Laira machadi sidri.
ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯊꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯝꯂꯔꯦ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯈꯨꯗꯤꯟꯅꯔꯦ ꯂꯥꯏꯔ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯍꯥꯠꯄ ꯑꯣꯏꯊꯣꯛꯇ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯦꯞꯅꯔꯦ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯂꯥꯏꯔ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠꯇ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯥꯠꯂꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯍꯨꯠꯇ ꯂꯥꯏꯔ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯍꯥꯞꯇꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯄꯥꯟꯈꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯗꯨꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯂꯥꯏꯛ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯨ ꯑꯅꯧ ꯑꯅꯧꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯕ ꯐꯨꯡꯒꯥ ꯋꯥꯔꯤ ꯀꯌꯥ ꯂꯦꯞꯇꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯨꯖꯔꯛꯈꯤꯒꯦ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯀꯥꯏꯅꯔꯁꯤ